Boni yagulo koijanai chini ha hodani raja, Honorable chini okra takhuknwi borom gwnang sir Bipro Kumar Jamatia tei borom gwnang Monindra Mohan Jamatia sir. Boni loge loge ang koijanai tinini chini nograi wngwi phai majak phaijak hodani advisor borom gwnang Sanjoy Jamatia sir no bo hai. Boni yagulo haino ang koijanai hodani advisor borom gwnang Kunjo Kishore Jamatia sir no bo hai. Haino ang koiphijanai tinini chini panda no mwchang rwnai ba jaga rwui chwngno o sep rwnai chini borom gwnang Luku Chowdhury Anando Kumar Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achukjadi hinwi koijak. Boni yagulo ang koijanai chini hodani auditor borom gwnang sir Ojendra Jamatia sir no bo haino ang boni achuk thai najadi hinwi koijanai. Oh, kisisa nakarjadi. Boni yagulo ang koijanai chini Baba Goria Mission ni President, borom gwnang Mohirlal Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achuk phang najago. Boni yagulo haino ang koiphinai BGM Baba Goria Mission ni Vice President, borom gwnang Roton Kanti Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achuk phang najago. Boni yagulo ang haino koiphinai Baba Goria, boni yagulo ang koiphinai Jamatia ha hodani tangphang okra GS borom gwnang Jyoti Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achukjak bangwi koijak. Boni yagulo ang haino koiphijanai Jamatia ha hodani spokesman borom gwnang Suborno Mohan Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achukmani bagwi ang kobokjak. Boni yagulo ang koijanai hai Baba Goria Mission ni Vice President borom gwnang Roton Kanti Jamatia sir no bo haino. Boni yagulo ang koiphijanai Baba Goria Mission ni General Secretary borom gwnang Padma Hari Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achuk thainai, achuk thaina jawani koijak. Boni yagulo haino koiphijanai Baba Goria Mission ni Organizing Secretary borom gwnang Swarna Kumar Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achuk thaina jawani koijak. Boni yagulo 18ta moyal ni wngwi phaisok phaijak chini panchai song. Burima moyal ni wngwi panchai borom gwnang Debomoni Jamatia no bo haino ang boni achuk thaio achuk thaina jawani koijak. Boni yagulo haino phaisok phaijak Rayo Khumpuilwng ni wngwi, Rayo Khumpuilwng moyal ni wngwi Chandra Sadan Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achukjadi hinwi koijak. Boni yagulo haino Rayo Khumpuilwng ni panchai borom gwnang sir Bikas Jamatia sir no bo haino achuk thaina jawani koijak. Boni yagulo haino ang koiphijanai Baba Goria Mission ni borom gwnang Dharma Hari Jamatia sir no bo haino boni achuk thaio achukmani koijak. BGM ni wngwi je working committee o tongnai adong songrok phai sok phai jabaila hwnkhe borokno bo haino je jaga phano tongbailangthung borokni achuk thaio achuk thaina jawani bagwi koimung narwkjak. Tei bo chini oro phai sok